A ver si por mirar para atrás al vídeo. Sí, se va. Va, ya no respondo la respuesta ya. Sí, la media de... Sí. Ya está. Ya está el reloj suizo. A ver si por mirar para atrás al vídeo. Sí, se va. Va, ya no respondo la respuesta ya. Sí, la media de... Sí. Ya está. Ya está el reloj suizo. A ver si por mirar para atrás al vídeo. Sí, se va.